kita ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi porbadia. Na tu mopa langit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dop Tuhan Yesus. Yang gopoda na diahu. Dang ahu na punasa. Poda ni na marsuruahu doi. Molo adong manang ise na mabain lomo ni rohani amai. Boton ni ido taringo tu podai. Manang na siya debatai. Manang nahuhataho ni siyan roha-rohaku sendiri. Songon na nidop ni surati. Akka batangaik na mangolu do mabaor siya pamatang ni naporsea diahu. Haleluya. Pargugo na suhatudusan, ama nami sa liling nililing na. Asi ni rohamdo na mga ramoti hami, siyan na sa ilaon, rasi rasa nuay. Jala asi ni rohamdo na mga lehon barita na ulii, gabi hanguluan nami. Saya si maroham, say buhay marohan nami, jala leho to dim na badiyay. Asa waktu si hami sudepa nugunugum, doho pabainanmu na balgay. Bayan mahatam di bagasan rohanami. Asa mardame jala sonang hami. Jalalam ibaru rohanami. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Terpuji Tuhata, marhite buku ede nomor 715 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata. Ima nanienet sian patik parjolo sahatu paupaton. Patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam. Ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganhonmu. Jaladang jadi sumanomu. Manang aha na di banua gijam. Dohot na di banua tongau, rodi na di bagasan aek na di turuni tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna, ay hona uhumna dosogot, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonom ari ma ulahamu nasa si ulomu. Alai yang goari papi tuhoni. Ari paradianan ni Jahoba de batamdoi. Dang jadi homangula anggo di nasadari. Manang anakmu pe manang boru. Manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu. Rodi isi ni hutani halak pe naro na mangebati hutam. Ai di nauno mari do di topa de bata. Langi doho tano doho laut doho nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni.
di bahenido ubahen na di pasu-pasu de bata Jehovah ari para diananay jala di parbadiay songoni masahakna atong mangidugugo mahita tu adupan ni debata lamang ulahon patiknay ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hubar tu patikmi amin mared dehita pauduk marohata tatopoti madusata tuadopan ni debata martangiang mahita aleh Tuhan debata pargogo na suhatudosan jala amanami pujo hamido guarmu na badiai ala na targogot hami marningot dosa nami say marasini roha mahomi dahamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabi jolma alani hami namate jalana hehe sian namate nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami asiro hamdi hami say patotong madihami roha hamulate otu o to di porbadia pangapul dinamarsak roha pamalum masaluhut na birni pinahen ni dosa nami Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulakon lomo ni roha hodo perhitian ni nasa asi ni roha sayunak tulak hami say tangihon mahami ho ali di bata ama anak doto di porbadia amin baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa musat pe akadolo jala humutal akarubian alai anggo parasi ni rohaku naso tupa musat sian ho jala pada ni hadameoku naso tupa humordit ninna Jehovah siasi ho hasangapon ma di debata na digijam amin, amin. Tapuji matuhata marhitekor punguan ina.
Maret de Mahita. Tangihon hamuma hata ni debata turpuk ni epistel di permingguan ta sadarion ima nanienet sian Lukasia ayat 22 sahatu 27 tajahama margati soring Lukasia ayat 22 sahatu 27 laos di dogma ia anak ni jolmai ikong godang do taunonna bolok konon ni akka panungganei situani mali dohot si boto surat do ibana dungi pusau do jala mulak mangolu do diari patuluhon ai agoan hosa mananaeng paluahon hosana alai na agoan hosa alaniahu ido na pangolu hosa asa molomaila alaniahu do alani akka hataki pailau ni anak ni jolmai do ibana dinaro ibana di bagasan hasangapon na di ibana dohot na diamai rapon akka suru-suruan na badia amin songonima sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala no piopsa amin tapuji matu hata marhite kor na poso